Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Hayırlı aqşamlar olsun! Ramazan bereketi programmasını seyir etesiz ve siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Bilmey, körmey qaldıq, bu mubarek ay da aman-aman soñuna kelmekte ve bir-eki saatten Allahnıñ rahmeti ve bereketi on bir aynıñ sultanı mubarek Ramazan ayı bizni terk etecek ve tek bir yıldan soñ kene de kelecek. Bütün ay içerisinde biz beraberlikte orazalar tuttıq, teravih namazlar qıldıq, ibadetler yaptıq, sadaqalar berdik ve diger başqa ibadetlerni yapmağa tırıştıq. Keliñiz endi bu mubarek aynıñ da soñki kününi, aqşamını beraberlikte keçireyik. Ve bugün studiyamıznıñ musafiri, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov. Selâm aleyküm, Ayder oca. Aleyküm selâm cümlemizge, Vatanımızğa. Hayırlı aqşamlar olsun. Cümlemizge. Asıl da, aytqanım kibi, Ayder oca, Ramazan ayınıñ şimdi tek tüşünip baqsaq, soñki saatlerinde bulunamız. Duyğularıñız nasıl? Asıl da bu ay içerisinde öz-özüñizge neler açıp oldıñız? Duyğular qarışıq aslında da. Çünki biz bilemiz ki, çoq yahşı Ramazan ayı kelgeninden musulmanlar bir-birini tebrikleyler. Yani, çünki bu eñ büyük ibadet vaqtı keldi diye, şeytanlar zıncırğa alındı, cennet qapıları açıldı, cennet qapıları qapatıldı ve ilâhre böyle çoq duyğusal, issiy bir alda er bir musulman özüni is ete, men de şahsiyen öyle. Soñ kitkenden de bir taraftan Bayram künü kele, kerçekten bayram, Alla subhane teala bu kün, bu künü kelecek, biz bugün arife künümiz, otuzıncı kün, artıq yarın bayram. Allahu Teala, subhanehu teala, bu künü bizge bayram olaraq tayin etti, bağışladı. Bir, birinci taraftan, amma ikinci taraftan sen añlaysıñ ki, artıq, artıq er şey öz olğan bir adiy bir şekilge qaytacaq. Yani cennet qapıları qapatılacaq. Cennet qapıları açılacaq. Şeytanlar kezecek, er şey öz yoluna kene de qaytacaq ve sen devam eteceksiñ. To есть в обычном rejime ты начнешь сопротивляться своей низменной душе, то есть бороться против своей низменной души. Если Рамадан это трамплин для духовности, для роста, то после ухода Рамадана и смешанные чувства. С одной стороны радость, с другой стороны какая-то грусть. Elbette ki, aytqanım kibi, daa bir-eki saatimiz qaldı. İftar vaqtine, misal, Kiyevde daa eki buçuq saatke qadar daa vaqıt bar iftarğa. Bu vaqıt içerisinde daa neler yapa bilemiz? Eger de yetiştirmegen olsaq, böyle acele, siziñce? İlk evelâ, mıtlaq, mıtlaq fıtır sadaqasını men uyaram, tenbi etem. Kim çıqartmadı, onı çıqartmaq kerek. İnsanlar özleri onı çıqartma imkânı bar. Kim muhtac, faqir olğan ailelerini bileler, belki çoq olğan balaçıqlar aileleri bileler. Yardım etsinler, kitsinler. Erzaq ola bilir, para da ola bilir. Bu birinciden, çünki bu farzdır ve bu fıtır sadaqa bilemiz ki, er bir aile azası içün, kişi içün berile. Küçük olsun, bala olsun, baliğ olsun, to est za soverşennoletnih i nesoverşennoletnih. O, tuhratan lisaim. Ne içün? Çünki bu olğan pis, belki yapılğan küçük hatalarnı, amellerni oraza tutqan insanlarnı Alla subhane taalâ bağışlay fıtır sadaqasını berse. Sadaqa bunı temizley. Tuhratan lisaim. Oraza tutqan insanı içün temizlemek içün. Bu birinciden. Ekinciden, dua. Mence, dua. Yalvarsın Allağa, Subhane Taalâ. Pust prosit o samom zavetnom, o samom jelannom, çto, vozmojno, on eşö ne prosil. Yani, elbette ki, belki bazıları hatm niyetlendi yapmağa, ona da baqsınlar. Belki bir cüz qaldı, yetiştirsinler. Ve ilâhre, insanğa bağlı. Öz, eto, to est, bolşe zavisit ot vnutrennego sostoyaniya çeloveka. Men bilesem, böyle hadis bar da, ne yerde Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm buyura ki, Ramazan ayınıñ içerisinde bağışlavnı qazanıp olamağan insanğa yazıqlar olsun delgen hadis bar. Bilesem, bu soñki saatlerde daa da çoq Allahqa istiğfarlar ketireyik, bağışlav sorayıq. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul afva fa'fu anni. Ebet, eñ güzel dua, Qadır gecesi duası, Hazreti Ayşe radıyallahu anh ketken, keçken rivayette. Ya Rabbim, sen bağışlağay, bağışlaysıñ, afuvvun, tuhibbul afva, bağışlama seversiñ, meni bağışla. Ebet. Ve bazı hadislerde keçe ki, endi rivayetler, bu sahabeler Ramazan ayı bitkenden soñ, deyler, yarım yıl dua ete ekenler Allahqa, olarnıñ Ramazan ayı içerisinde yapqan şeylerini, ibadetlerini Allah qabul etsin, desin. Bu nasıl böyle bir şey, asıl da böyle tüşünip baqsaq, şimdi bizde Ramazan ayı keçip keter, yarın endi bayram olacaq, qısmet olsa, Demek, biz de tırışmaq kerekmiz o qadar dualar yapmağa, Ramazan ayı qabul olsun dep. Bu neden bağlı edi asılda? Bu incelik aslında er bir mümin musulman yüregi nasıl, yani nasıl alda olmalı olğanı añlata. Yani Allah subhane teala öz kitabında ayta ki, Ve qulubuhum vecileh ennehum ilâ rabbihim raciun. Yani müminlerni, musulmanlarnı vasıf etirken Rabbimiz ayta, Ve qulubuhum vecileh. Vecile ne demek? Olarnıñ yürekleri, müminlerniñ yürekleri vecile, yani qasevetlene, kederlene, qasevetlene, qasevet içerisinde, perejivaet, çto oni vernutsa k svoyemu Gospodu. Yani Alla subhane taalâ olarnıñ hayır olğan amellerini qabul etecekmi, etmeyecek? Ve aslında bu bir işarettir, alâmet, insannıñ olğan, yani yapılğan hayır işleri qabul etildimi, etilmedi? Eger böyle bir issiyat varsa, is, esli duyğu, böyle bir duyğu varsa, çto on perejivaet, çto on sdelal çto-to i perejivaet, Allah prinyal u nego ili ne prinyal. Demek ki, eto prosto ukazıvaet kosvenno na to, çto Allah prinyal. Esli je u nego est vnutrenneye oşüşçeniye togo, çto ya sdelal, vse, galoçku postavil, da, men yaptım, a, men krasavçik, artıq ana Ramazan bitti, men oraza tuttım, menden yahşısı yoqtır ve ilâhre, bu demek nedir? Kibir, kibirdir bu artıq. Sen handan bilesiñ, sen onı nasıl yaptıñ? Allah, eto vse vnutrenniy dialog, baqıñız, eto vnutrenniy dialog çeloveka so svoim sertsem. Sahabeler de, sahabeler de öyle edi. Yani Peyğamberimiz Muhammed sallallahu safdaşları öyle edi. Oni perejivali, primit ili ne primit. Ve bilemiz ki, ayrıca Peyğamberimiz ne ayttı? Kimse, sizden birisi, kimse cennetke kiremez öz amelinen. Kiremez, kirip olamaz. Yani sahabeler şaşırdılar, dediler, Ey Peyğamber, sen bile? O da dedi, men bile. İllâ en yeteğammedenallahu birahmet. Yani istisna ya da nasıl kire biliriz, eger Allah subhane teala bizge bunı öz rahmetini olaraq bağışlasa. Bu aslında ayrı bir uzun mesele. То есть это больше вот внутреннее состояние такое души. Ve nasıl da bugün siz aytqanıñız kibi Arfe künü ve keliñiz bizim balaçıqlarımız Arfe aqqında bizge şiir aytıp berdiler, biz de onı diñleyik. Arife künü bugün, Emine Üsein. Anam yapa çiburek, qoqu çıqarmaq kerek. Yarın bayram mubarek, Arife künü bugün. Hoş keldiñiz, qomşular, sofrada elâl aşlar, iftarımız başlar, Arife künü bugün. Bir ay oraza tuttuq, birlikte sabır ettiq, muradımızğa yettiq, Arife künü bugün. Arifege qavuştıq, dinimizge yaraştıq, Allahtan mücde aldıq, Arife künü bugün. İşte, çoq sağ olsun qardaşımız, böyle dülber şekilde şiir bizge bağışladı ve aytqanım ki, sayğılı teleseyirciler, çoq meraqlı bu yılı bizim vatandaşlarımızdan kelgen böyle haberlerden Qırımda daa da çoq insanlar başladılar yaşlar arasında oraza tutmağa. Qartlar da bile 70, 80 yaşlı qartlar bar, kimler oraza tuttı ve şimdi öz ekranlarıñızda körersiz, misal, Sudaq şeerinden, Suvuq Suv malesinden bu bitaylar bizge fotolarını yolladılar. Bu ayda oraza tutqanlar, ibadetlerde keçirgenler, dualar yapqanlar. Allah olarnen ve bütün halqımıznen razı olsun, böyle bitaylarımız olğan vaqıtında ümüt etem ki, olar yaşlarımızğa da kerekli terbiyeni bere bilerler. Ve Ayder oca, subetimizni devam etemiz ki, Endi er kesge siz dayan kötergen meselede biz belliymiz, biz oraza tuttıq bütün ay. Nasıl deyler, ot zvonka do zvonka. Saba turdım, aşadım, bütün kün bir şey yapmadım, aşamadım, içmedim, orazalı boldım. Amma endi siz aytqanıñız kibi, nasıl biz aqnay bilermiz, Allah qabul ettimi bizni orazamıznı ya da yoq? Buna işaret etken şeyler barmı? Bar, bar. Ve aslında birinci işaretni biz işte endi laf yürsettik onıñ aqqında. Bu, yani ima etken şeyler, eto vsö takiye kosvennıye priznaki, kosvennıye znaki, ima etken işaretler, alâmetler. Hubbu't-ta'a ve kurhu'l-ma'siya. Bu aslında tek orazayla bağlı degil. Yani bu aslında umumen baqqanda insan bir ibadetni yaptı, o ibadet qabul etildimi, etilmedi? Hac mesele ola bilir, ümre ola bilir, oraza da ola bilir, ilâhre. Ondan soñra insan özüne baqsa, özüne, eto opât je vnutrenniy kontrol, özüne baqacaq, nasıl özüni körecek. Eger o kerçekten, to est nablüdayet za soboy i vidit, o kerçekten seve hayır iş yapmağa. Böyle bir sevgi bar içinde, sevgi çıqtı. Peyda oldı. Peyda oldı, e. O, aslında bu, bu iş çoq insanlarda yoq, yoqtur, yoqtur. Ve olsun bir isyanlıq, yani günah çekile ondan. Eger böyle bir şey özünde körse, demek ki, bu işaret ima ete, Allah subhane taalâ onıñ yapqan hayır amellerini, oraza olsun ya da başqa bir şey, qabul etti. İkinci meraqlı bir işaret, et-tevfiq lil-amel-i-salih. Bu aslında bir-birine bağlı. Birinci şeyni biz ayttıq, qulubuhum vecile, insan qasevetlene, Allah qabul etmedimi, ettimi. İkinci, bu, bu mesele, insan seve hayır iş yapmağa. Üçünci, et-tevfiq lil-amel-i-salih. Yani insan baqa öz ayatına, Allah subhane teala oña bağışlay, fırsatlar bere hayır iş yapmağa. Oña keleler, oña ondan bir şey soraylar, böyle yapalım ya da böyle yapalım. Teklifler oña kele. Anda, meselâ, böyle bir şey yapmağa mümkün, anda, bilmem, sadaqa çıqartma mümkün, anda bir şeydan yapmağa mümkün, cami qurmağa mümkün, bilmem. anda öyle bir horanta var, olarnı ziyaret etsek yahşı olur, ya da anda, meselâ, cenaze çıqtı, anda iştirak etsek yahşı olur, ya da anda bir hasta adam var, onı ziyaret etsek, yardım etsek yahşı olur. Böyle bir şey insan qarşısında çıqsa, tavfiq, yani tev, yani Alla subhane teala demek onı yol aça ona. Çünki emin olmaq kerek ki, emin olmalımız ki, çoq insanlarğa aslında Alla subhane teala imkânı bar olsa bile, parası bar olsa bile, taqatı bar olsa bile, amma Alla subhane teala onı açmay, bu yolunı qapata, bermey. Ve men böyle insanlarnı kördim, bazı insanlarnı kördim. O, onıñ parası bar ve soray, A men bilmeyim kim, kimge onı bermege. O kerçekten ayta, em samimiy de ayta, men, men tapalmadım, körmedim, ve ilâhre. Sen köresiñ ve añlaysıñ bu meraqlı bir incelikni. Çünki Alla subhane taalâ ya da aça, ya da sarf ete insan. Bu, bu aslında pek böyle bir çoq bir ince bir şey. Asılda sizni doğru añlasam, demek, biz hadislerde keçe, işte, insan orazasını tutsa ya da acılıq yapsa, misal, günahları bağışlanacaq, bazı rivayetlerde keçe, cennet oğa berilecek. Ve mında, demek, Allah bunı berse oğa, demek, insan temizlendi ve doğru yolğa, güzellikke turdı. Ve aynı siz aytqan şeyleriñiz, demek, buna işaret ete. Demek, tüşünmek kerekmeymiz, Ramazan ayında oraza tuttım, men günahlardan temizlendim, temiz oldım, endi bir şey mennen olmaycaq. Yoq, aselet, eger de deñişmeler olsa, demek qabul etildi. Bu kelecek işaret. Bu kelecek işaret, bu devamlı yapılğan hayır işni devam etmege. O da işaret. Meselâ, ya da oraza bizni nege ögretti? Oraza tutmağa esas olaraq insan baqa, sünnetlerni oraza tutacaqmı ya da yoq? Ponedelnik, çetverg ya da ayam-ı taşriq, svetlıye dni, ya da başqa künlerni. Baqsın, eger böyle avesi barsa, demek ki, bu işaret. Еще один plüsik malenkiy. Soñra, Ramazan bizge ne ögretti? Şahrul Quran, Quran oqumağa. Baqsın, o, yani insan Ramazan içerisinde degil, başqa aylarda onıñ bir virdi varmı? Vir demek ki, bir belli bir parça oqumağa. Bu bir sayfa ola bilir, iki sayfa ola, cüz ola bilir. İnsanğa bağlı, onıñ imkân, imkânğa. Bazıları hızlı oquy, bazıları çoq yavaş oquy, bazıları oquma bile bilmey. Amma kene de insan, yani öz vaqtından bu yüce kitabını, Allahnıñ soñ kitabına vaqıt ayıramı ya da yoq? Dan nege ögrete Ramazan? Sadaqa çıqartmağa, cümertlige. Baqsın insan, onıñ alı nasıl? Yani, to est u nego est vot eto çuvstvo şçedrosti? On может, bismillâ, tam pouçastvovать, tut pouçastvovать. Может быть, ne vsegda dengami. Biz bunı ayrıca da qayd ettik. İlim olaraq bilir, amel olaraq bilir, to est trudom, znaniyami, dengami, koneçno, dengami obıçno v pervuyu oçered, potomu çto duşi lüdskiye skupıy. Ayder oca, ve elbette ki, ne qadar Allah Taalâ bizge izin berdi, halletti, çare berdi, imkân berdi, işte Ramazan ayında böyle ne qadar elimizden kelgeni yaptıq. Elbette ki, başqa aylarğa köre endi yüksekçe olğandırıq ibadet tarafından. Endi, elbette, Ramazan bitti ve yapqan şeylerimizniñ de, bellesem, çoqusı bitecek. Ve nasıl deyler, podyom, soñ spusk, aşağı. Endi bu aşağı böyle olmasın da, eñ azından biraz böyle, nasıl deyler, bolее pologo, ne perpendikulârno padat olmaq içün nasıl tevsiyeler berer ediñiz? Sünnet. Yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, iki qaynaq bar, olarnıñ siz tişlerini tutsañız, iç doğru yoldan sapıttırmaycañız. Quran ve menim sünnetim. Sünnet. Ramazan ayı bitti, altı kün şevval künleri bar, olarnı tutmağa. Çünki bunı tuttıñ, sanki sen bütün vaqıt oraza tuttıñ. Böyle bir fazileti bar bu künlerniñ. Aytqanım kibi, ponedельник, çetverg, bazarertesi ve çetverg, bu eki kün oraza tutmağa, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti. Eger insan ondan da çoqça oraza tutmaq istese, savmu Davud, sıyamu Davud, amma men teşviq etmeyim sıyamu Davud tutmağa, çünki zordur. To есть постишься день, день не постишься, постишься через день. И там уже не важно, то есть понедельник, четверг попадает, не попадает, постишься через день. Başqa ameller, hayır ameller ve ilâhre. Ve, Ayder ocam, elbette ki, biz bir taraftan şimdi quvanamız, amma yazıqlar olsun ki, soñki künleri, soñki aftası bütün dünyada da, Qırımda da, bizim Vatanımızda böyle acınlıqlı şeyler olıp keçti. Bütün Qırımda endi Ramazan ayında, yañlışmasam, onğa yaqın tintüvler olıp keçti ve daa evelsi adamlarnı işte yaqalap apiske bıraqa ediler, endi yazıqlar olsun ki, öldürdiler. Ve bilemiz, tünevin özbek vatandaşı, din qardaşımız, böyle qurucılıqnen oğraşqan, aşçılıqnen oğraşqan ağamız öldürilgen. Saba kelgenler, evde bir özü edi, kirip, sürip, tüfeklernen atıp, çilifaq etip taşlağanlar. Mında çoq şeyler peyda ola da, misal, Burs künü da adamlarnı aşata edi iftarlarda, musulman olaraq, ve onı bütün ay içerisinde işte tanış-bilişler çağıra ediler aş pişirmege, aşçı olaraq, ve bugün endi onı yoq ettiler. Ve keliñiz şimdi biznen canlı bağda Dilâver Halilov, Savurçı, yani Zavetnoye köyüniñ imamı ve bu öldürilgen adamnıñ qonşusı, onen subetleşeyik. Selâm aleyküm, Dilâver bey, eşitesizmi bizni? Da, selâm aleyküm, eşiteyim sizi. Dilâver ağa, hayırlı aqşamlar olsun, arfe künü de hayırlı olsun. Allah Ve razı quvanç olsun. arasında, elbette ki, böyle acınlıqlı şey de çıqtı. Siz Ayup ağanen bir köyde yaşay ekensiz, onen tanış ekensiz, o aqqında bizge ne ayta bilesiz ve asıl da tünevin sabası ne oldı? Ayup ağa, Ayup, Ayup din qardaşımız menen dört ev arası, pek yaqın menen yaşay. Men Ayup din qardaşımıznı beş yıldan berli bileyim ve onı pek yahşı taraftan bileyim. Ve Ayup din qardaşımıznı men iç yaramalıq ondan körmedim. Tek men degil, bütün insanlar er vaqıt Ayup din qardaşımız içün er vaqıt yahşı, yahşı söyleydi. Çünki Ayup din qardaşımız er bir yerde iştirak eteydi. Yani olsa eger iftarlar olsun ya da bir dualar olsun, Ayup din qardaşımızı çağırıydılar ve Ayup din qardaşımız aş pişiriydi ve eline qolundan keldigi qadar yardım etiydi insanlara. Ve insanlarnıñ göñlünde Ayup din qardaşımız o bir haqiqiy musulman olaraq qaldı. Ve ne oldı? Mana, ya, tünevinki kün, on birinci kün, mayın on birisinde bu pek facialı kün oldı. Yani Ayup din qardaşımıznıñ ailesi içün. Yani ailesi, Ayup din qardaşımız çalışmağa ketken edi. Aqmescitten, Aqmescitteki bir köyge ve o köyde öldürildi bizim Ayup din qardaşımız. O yaşağan yerinde, çalışqan yerinde yaşay edi ve oña sabahtan kelip, yani bilmeyim ne olğanını bir kimse çoqsu bilmey, amma facialıca öldürildi. O künü mana Abdulqalaşnıñ evinde obısklar keçti. Amma eñ bir şey içün söyleyim, yani biz öyle yahşı insannı coydıq ve biz bileyik, şimdi Ayıp din qardaşımızı terrorist demeye istekler insanlar, amma bu kesen-kes yalandır. Bizim Ayıp din qardaşımız bir vaqıt terrorist olmağan. Çünki, mana, baqsañız etrafıma, mana, menim artımda belki körüydirsiñiz, Ayıp din qardaşımızın, inşallah, bu olacaq cenazesine azırlıqtır. Bu Ayıp din qardaşımızın taziyesine azırlıqtır. Yarım biñ adam bunda geldi desem yalan olmaz. 300 biñden yarım biñ adamaca. Yani episi insanlar bütün Qırımdan kelip Ayıp, Ayıp din qardaşımızı yani o bir dünyaya yönetmege ne etmege isteyler işte, iştirak etmege isteyler. Asıl da onı ruhunı bereceklermi, bedenini bereceklermi kömmege, meftanı? Bugün biz o meselede laf ettik sabahtan, amma bize ayttılar, ayttılar, sud, sud med ekspertiza olmağanca bermeycekler dediler. Yani üç künniñ içinde berecek oldılar, üç kün içinde söz berdiler. Endi o yağını biz bilmeyik, endi baqarıq, endi oña dalap eterik inşallah. Çünki cemaat istey, biz bizim Ayup din qardaşımıznı tek cemaat degil, bizim dinimize baqsaq, bizim dinimiz boyunca, dinimizniñ qanunı boyunca, yani biz tez onı kömmege kerekmiz ve bizim İslam şartlarına köre. Onıñ içün, inşallah, biz oña dava eterik almağa. Ve bilgenime köre, şimdi onı apayını bugün mahkemege çağırdılar. Bu aqta ne ayta bilesiz? Daa apayından ne isteyler? Aqayını öldürdiler, endi apayınen de, bilmeyim, bir şey üküm çıqarmağa isteylermi, nede qabaatlaylar onı? Mana aqayını öldürdiler, apayını tünevin sabah o tintüvler başlağandan başlanıp sabah saat altı buçuqta ve gecesi üç yarımda ketirdiler eve. Yani dört keçe bu insan, üç yarım, dört keçe mana qıynaldı. Aşsız, suvsız. Ve o insanlar oraza tuta ediler. Ramazan ayında, bu mübarek ayında. Mana bugün sabahtan biz kettik mahkemeye, saat onlarda. Mana men şimdi qaytıp keldim mahkemeden, daa ale mahkeme oluy. Daa mahkeme bitkeni yoqtır. Onıñ içün Allah yardımcı olsun, men bilmeyim endi kadiy nasıl qarar çıqaracaq. Allah yardımcı olsun, biz dua eteyik, güzel qarar çıqarsın. Yani Allah Teala bize yardım etsin, inşallah. Asıl da soñki sualim, Dilâver ağa, Ramazan ayı bitmekte ve böyle qara, böyle acınlıqlı haber de keldi, böyle pis öldürilüv, öldürüv olıp keçti Qırımda da, bu bizim böyle yañı tarihımızda körülmegen bir şey. Ne tiler ediñiz bu künleri halqımızğa? Ben, men, biz bilişimiz kerek, men halqıma tileycek şeyim, yani ya biz musulman olaraq bilişimiz kerek, bu bizim başımıza gelen felâketler, bu bayramlarğa baqmadan gelen felâketler, bu keley, yani bu Allahnıñ bir sınavıdır. Yani Allah Teala insanları kendisiniñ imanına köre sınay. Eger bir insannıñ imanı qaviy olsa, onı daa da pek sınay. Mana biz bunda yaşağan yerimizde mana bu Ayup din qardaşımıznı köreyik ki, biz onıñ, onıñ sınalğanını köre, biz onı añladıq, o insan, insanı, insannıñ nesi, imanı pek qaviy olğanını. Yani onıñ içün men ne tilerdim, er vaqıt imanımız, imanımız qaviy olsun, er vaqıt biz bile vaqitlerde, bile bir din qardaşımıza qıyınçılıq, Bir müşkül allara bir din qardaşımız tüşken vaqıtte biz yardıma kelişimiz kerek. Ve öylelikten biz birlik olurıq, inşallah, Allah Teala seviy gelsin birlik ümmetini ve birlikte bar tirilik dey bizim baba-dedeler. Ve o vaqıtte inşallah Allah Teala bize yardım eter. Yani men istegenim birlik. Mahkemelere barış kerek, yani bir-birimize yardım etiş kerek. Mana bu aile, mana şimdi qıyın alda bu aileye yardım etiş kerek bizim halqımız. Yani öyle birlik isteyim de men halqımıza, dinimize yaqınlaşsınlar. Çoq sağ Ve oluñ, bir-birimizni Dilâver ağa. unutmayıq. Çoq sağ oluñ. Ümüt etemiz ki, eñ azından bu Ayup din qardaşımıznıñ mevtasını berip, onı yerge bermege, kömmege qısmet çıqsın da, ve epimiz bu künlerni, bayramlarnı da eñ güzel şekilde keçirmege Allah Teala bizlerge nasip eylesin. Ayder oca, endi eşittik, ana işte, yerli imam ve qonşu, asıl da siz de eşitkendirsiz bu adise olğanını. Tüşünceleriñiz nasıl, asıl da bunı siz neden bağlaysız? Bu ruslar, baqsaq, yıl-yıldan, nasıl deyler, gayki vse bolşe i bolşe zakruçivayut. Tintüvler edi, soñ çekiştirüvler, pıtki başlandı, endi Baqıñız, bu, demek, Kavkaz stsenariyana ketirmeye isteylermi böyle areketlernen? İlk evelâ, Ayub arqadaşnıñ qorantasına, ailesine taziyelerini bildirmege isteyim. Alla ramet eylesin, mekânı cennet olsun. Em de doğum, em de ölüm eceldir. То есть по отведенному сроку. Allahtandır. Onıñ içün sabır etsinler, Allahtan, Subhana Taalâ, ümüt etip, ondan sevap beklesinler. İnna lillâ ve inna ileyhi raciun. Ekinciden, что очевидно? Очевидно то, что оккупационная власть посредством вот таких актов насилия, в данном случае уже это убийство, пытается запугать, вселить страх в души людей. Особенно устраняя, как мы видим, по примеру Аюба, активных, тех людей, активных, которые активны на пути Всевышнего. Активны, kim hızmet ete, да, Allahnıñ dini içün. Кто старается, да, старается, усердствует на пути Всевышнего, делает благие дела и так далее. Это очевидно. Очевидно также то, ну, из того, что я читал, знаю, что этот человек, он выиграл суд. Так? То есть там есть определенная история, что эта да, махина... Выиграл суд, Европейский суд по правам человека, и Россия должна была ему компенсировать 13 тысяч евро. Да, и то есть Россия это такая махина, то есть, которая еще умеет еще вот так каверзно отомстить. И ни у кого никаких не должно быть каких-то иллюзий относительно того, что может произойти с человеком, который хотел бы, да, там, в рамках законов, в рамках международного права там, чего-то добиться. Ни у кого не должно быть иллюзий относительно того, какое это на самом деле правовое, в кавычках, государство. Это вот прям очевидные вещи, которые демонстрируют этот случай. Этот случай также указывает на то, что один в один, то есть все те практики, которые были, есть и продолжаются на Кавказе, они будут применяться и здесь, потому что там махина работает, и эта же махина, по сути, тут начинает работать. Ну, жернова еще только-только начинает, да, ну и плюс надо отдать должное нашему народу, крымско-татарскому народу, который может противостоять мирными способами, мирными акциями и так далее, что служит сдерживающим фактором всегда. Но аппетиты у этой махины, они что, остались теми же. Система работает так же. Это все очевидные вещи. Это вот прям то, что можно утверждать. Halqımız bu aqta nasıl areketlerde bulunmaq kerek? Siz nasıl tüşünesiz? Nasıl pozitsiyasını köstermek? Ramazan ayı endi nasıl deyim, с таким цинизмом, да, öyle şerefsiz böyle musulmanlar içün yüksek büyük vaqıt içerisinde böyle Да, öldürüv. и еще я хотел бы подчеркнуть, то есть даже если, даже если, обратите внимание, учитывая все, что я сказал, завтра, послезавтра выползнет какая-то информация относительно того, что этот человек что-то там сделал и так далее, то надо доказывать это нам, нам в первую очередь, что это действительно так. Потому что верить тому, что там происходит, нету ну, ни малейшего основания. Ve advokatlarımız endi körgendirsiz FSBden video çıqtı, nasıl o ev içinde sanki dersin granat patlatqan, ana özleriniñ bronejilетlerin köstergenler, sanki qurşunnan da olarğa atqan ve ilâhre. Ve advokatlarımız Emil Kurbedinov şahsen tünevin ilân etti, bu davağa kirecekler ve aqiqatnı çıqarmağa ne qadar çare olacaq, o qadar tırışacaqlar. Cemaatqa ne yapmaq kerek? Areket yapmaq kerek. Nasıl areket yapalar, maşallah balalarğa, öyle de devam etmek kerek. Elleri, küçleri yetkeni qadar. Tevekkelna alallah yapmaq Ve bundan da ğayrı yazıqlar olsun ki, musulmanlarnıñ üçünci muqaddes toprağı, yani El-Quds camisi, Al-Aqsa, bu künlerde yañı basqılar kördi ve. Ep bütün halqımız körgendir, nasıl Ramazan ayı içerisinde teravih namazlerinde cami içinde kirip olarnı qurşun attılar, patlav yaptılar, adamlarnı daa bir şey yaptılar, soñ qavğa, şamata başlağan soñ uçaqlarnen urdılar ve tünenki künge bilgenimizge köre endi otuzğa yaqın insan ölgen, eki yüzden ziyadesi yaralanğan. Kene de buğa ne deycemiz? Bu nasıl şeyler? Aynı Ramazan ayında özüni bizni alçaq böyle seviyede olğanımıznı köstermek isteylermi islâm ümmetiniñ duşmanları? Ağır. Çoq ağır. Yara. Yara üstünden yara. İnna lillâhi ve inna ileyhi raciun. Pek ağır var vaziyet, ümmetimizniñ vaziyeti. Sanki, sanki tam o vaqıtları keldi, nasıl Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta edi, kelecek öyle vaqıt, duşmanlarnıñ, duşmanlar sizge atılacaq, sizni ücüm etecek, kak budto na odin, na odin tabaq. Sahabeler sordılar, ya biz ne, azmı olacaqmız? Yoq, dedi o, çoq olacaqsıñız. Amma siz kâğusa üseyl, to est budete kak, kak pena. Sanki o vaqıtlar, o vaqıtlarnı yaşaymız. Çoq ağır, e. Po etomu povodu bylo ekstrennoye zasedaniye, kotoroye initsiировал Diyanet, bunı da qayd etmelimiz. Tünevin kördim siziñ saifeñizde, asıl da bu merasim aqqında ne ayta bilesiz? Allah Türkiye Cumhuriyetinden, Diyanetinden razı olsun, bu güzel bir teşebbüs, çünki bu mevzunı böyle kötermege ve to est vıvodit eto na na informatsionnuyu ploşçadku, eto oçün vajno. Anda bayağı insanlar qatıldılar, çeşit türlü ülkelerden temsilciler öz nazarlıqnı bildirdiler, episi qayd etti, El-Mescidül Aqsa, yani bu Aqsa caminiñ unvanı, maqamı İslâm içün nedir? Bu İslâm er bir musulmannıñ imanıñ bir parçasıdır, birinci qıbledir ve ilâhre. Были razliçnıye predloženiya, işte, embargo yapılması içün vsey izrailskiy produktsiy. Nu, oçün mnogo bylo vsâkih razliçnıh predloženiy. Что недостаточно того, что делается в исламской умме, важно больше именно вот коллективная работа, коллективное давление. Bilemiz, bugünki kün, tünevin gece, bugün Türkiyede çoq şeerlerde böyle mitingler, halq çıqıp, talap etti, türk arbiy hızmetçileri işte silânen yardım etsinler dep. Buna nasıl baqasız? Bu siyasiy meselelerge menim, nasıl aytayım, menim yetkim, aqlım, tecrübem azdır, böyle aytayım. Yani bu ne demek, yani Türkiye anda kirsin? Bu demek ki, eto может вообще tretya mirovaya voyna načatsa, ili çetvertaya, da, vse po-raznomu считают. Bunı bilmem. Tek ümüt etem ki, oradaki İsrailniñ akimiyetin işte aqıllarını daa qayb etmediler, añlamaq kerekler. Bu çoq hassas bir mesele. To est eto oçün-oçün çuvstvitelnaya takaya materiya, religiya, vera i tak dalее. И те войны, которые начинались именно из-за религиозных, они были очень кровавые. И когда идет притязание, то есть меня больше всего возмущает, что, что именно врываются в месяц Рамадан, врываются, куда врываются? В мечеть. Аль-Акса, да. И там это все делают. Вот это очень страшно. Aqılğa sığmaycaq şey. Ne? Ve keliñiz, vaqtımız az qaldı, Ramazan mevzumızğa qaytayıq. Ve siz ayttıñız, Ramazandan soñ devamlı böyle oraza bar, bu Şavval ayınıñ altı kününiñ orazası. Bu orazanıñ qıymeti aqqında ne ayta bilesiz ve qısqadan mülkün olsa, nasıl onı tutmaq lâzim? İlk evelâ, bayramdan soñ eger, eger insannıñ qada, qaza künleri barsa, bar ise, olarnı tutmalı. Bu müim bir noqta, çünki bazı ulemalar ayta, doğru degil, iç doğru degil, sünnet tutmağa qaza qapatılmağan evel. Eger bir insannıñ üzerinde, boyunda, olsun namaz, olsun oraza, oruç, farz var, olarnı yani bir şer'iy olğan sebepnen terk etti, ne smog vıpolnit ih, da, i on doljen ih vospolinit, to v pervuyu oçeredь on doljen ih vospolinit. Ondan soñra sünnetni qılmalı. Bu birinciden. Ekinciden, ardı-sora tutmağa da mümkün. То есть последовательно можно держать, а можно и в разброс держать. То есть человек просто на, на протяжении месяца Шаваль должен продержать 6 дней этого поста. Fazileti aytqan kibi, то есть kâsıyamı da sanki insan bütün vaqıt oraza tuttı. То есть bu büyük bir fazileti bar bu oraza insan tutsa bu künlerde. Allahu Teala epimizge nasip etsin. İnşallah. Aslında böyle bir meraqlı bir tecribem de bar. Aslında bu künleri tutmağa Ramazan künlerinden daa çoq zor ola. Bilmeyim, ne içün öyle, amma Doğru aytasıñ, men de öyle zor ola. duyam. Onıñ içün sevabı da İnşallah. balaban olacaqtır. Asıl da şimdi endi yarın bayram namazı olacaq, bayram künü olacaq. Bu bayram bizge neni işaret ete? Nasıl onı keçirmek lâzimdir? Невзирая на все раны, которые есть на теле исламской уммы, невзирая, это день праздника, и нужно его праздновать. Yani bu bayramdır, ne qadar da yara olsa İslâm ümmetimizniñ bedeni üstünde, amma kene de bu bayramnı lâyıq bir şekilde keçirmek kerekmiz. Ve elbette ki, ilk evelâ bu bayramnı balalar duymaq kerekler. Kelecek nesilimiz yani bu bu qıymetlernen ösmege kerekler. Bu, yani bunlarnı aşlamaq kerek olarğa. Bayram ilk evelâ balaçıqlar içün. Ve soñki suallerim böyle, Ayder oca, Sunnetimizniñ, Peyğamberimizniñ, aleyhi-salâtu ve-selâm, sunnetine köre Ramazan ayınen nasıl sağlıqlaşmaq kerekmiz? Nasıl sağlıqlaşmaq kerekmiz? Kete, sultanımız kete, Ramazan ayı kete. Neticeler özümizge almaq kerekmiz, dersler almaq kerekmiz, ömürimizni yañıdan baqmaq kerekmiz. Demek, bugün arfe künü, soñki Ramazan ayınıñ künü, yarın bayram. Sünnet boyunca bu künler nasıl keçirmeli? Sünnet boyunca, то есть этот процесс, про который вы говорите, упоминаете, он происходит в течение месяца Рамадан. Переосмысление, перезагрузка и так далее. А ближе к дню праздника нас наступает как бы эпогей. Да? А даже, даже, наверное, я бы сказал, ближе к 27-й ночи. Потому что уже ближе к окончанию все равно человек настраивается по-другому. Ne yapmaq kerekmiz? Endi azırlanmaq kerekmiz. Şimdi mına oraza bite, yarın, Alla qısmet etse, bayram namazı olacaq. Ne vaqıt qılınacaq namaz? Kiyevde mında biz ilân ettik, saat yedi buçuqta toplanamız, olğan mında merkezlerimizde yedi buçuqta, tam saat sekizde bayram namazı qılınacaq. Bilemiz ki, bayram namazı ilk evelâ qılına, soñra hutbe, yani cuma künlerde aksine oldı da. Ondan soñra küçücük bir programma olacaq, yersel, to есть именно missevıy programma, to есть merkezlerniñ azbarlarında böyle programmalar olacaq. İşte balaçıqlar içün ediyeler olacaq, bilmem, bedava bir aşlar dağıtılacaq, tarqatılacaq, bilmem, anda kene de cemaatlarnıñ imkânlarına bağlı, kim ne tertiple, tertiplege imkânı barsa, popkorn belki, sladkaya vata, öyle bir şeyler yani. Böyle niyetimiz bar, böyle bir şekilde onı keçirmege, eñ azından mında, Kiyev ve Kiyev eyalet içinde. Ve, sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, yarın saat sekizde Ayder ocamız aytqanı kibi, bayram namazını siz de canlı ATR telekanalında seyir ete bilesiñiz. Saat sekizde bu nasıl Kiyevde bayram namazını keçkenini seyir etersiz. Çoq sağ oluñ, Ayder oca. Allah Taalâ bütün tutqan orazalarımıznı, ibadetlerimizni qabul ve maqbul eylesin. Amin, cümlemizden Allahu Taalâ qabul maqbul eylesin. İnşallah. Sayğılı teleseyirciler, ana Ramazan ayında soñki künde bulunamız ve soñki aqşamında. Allah Taalâ epimizniñ bu ay içerisinde Ramazan nurunen yüreklerimizni toldırsın. Bu bedenlerimizniñ, ruhlarımıznıñ günahlarından kirini bu Ramazan ayınıñ mubarek künleri ile silsin bizim. Bu halqımız, ümmetimiz çekişken, azapta oğrağan şeylerden muafaza etsin ve tez vaqıtte çıqış yollarını köstersin bizlerge. Allah Taalâ bizim yapqan güzel amellerimizni çoqtan-çoq çoqlaştırsın da ve bizim günahlarımıznıñ bütünen silip taşlasın. Allah Taalâ bizni bu Ramazan ile daa da bir basamaqqa yuqarı köterilgenlerden olmağa eylesin. Allah Taalâ bu Ramazan ayı bizim yüreklerimizni imannen, taqvanen, Allahnı sevici ile toldırsın ve bütün bu Ramazan ayında yapqan orazalarımız, namazlarımız, Quran oquvlarımız, sadaqalarımız ve ilâhre yapqan ibadetlerimizni umumen qabul ve maqbul eylesin ve kelecek Ramazanlarğa da bizge yetişmege nasip eylesin. Ramazan bereketi programmasını seyir ettiñiz. İnşalla, elliklerde körüşerik. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen ma'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.